Asikia kweli wapi? Wewe. Ndio mama kabisa. Iruka, nyaruka. Okay, uvuye. Ndiwandira amayera n'uwambaza ngo avuye. Uri wibaza. Ema rero sinakuzanira. Ko yava mu ijuru. Oh no. Izaira abwire. Unatarinze kuvuga byinshi, imvura irindi munyagira, sibyo? Urumva egira ngaho. Kuchafuta ndekura. Ega kuchafuta hey. Sa umuzara abwire. Sanga umuzara abwire. Kandi ndazikeneye. Kandi ndagakeneye. Zumbi. Yaho ni ega numvana ngaho tabima. Kandi usiye no kuhura. Ego kwe. Sanga. Wewe gumayo imamara yanjye nakwaye. Ndekura ah. Fata induru imbere mbabara umukobwa umuhungu teso mvuga kuzi kumera yanjye urabivuga David mere numusuma sanje kwiba zera bari kundiye kuzaje urumva umudemu twarakundanye twica umwaka urumva mudemu dukundanye rero mudemu naramugurira amavuta amambiri hari akantu yambaye ivyo sinabonye umurabwire kwanza cyo bifata n'undi mutipe ndimo je cyarano kambiza no kuri iki ari kigongo nyumviye vre urenyeneye hamwe ibintu bya byose yandiri yose reka eka mu umusore kana wasafuze on ufu ivyo sindabizi bakobwa abyo mu kunda n'abahungu ndabizi wewe ivyo ndasikira jewe ndasikira jewe bisanzwe jewe wewe kinenda ahe wewe mahya yawe twa kopi mahya yawe kine yose subisi wewe mahya kine yandahe kumuyandi jendi yawe avara uturumvikana urumva rero nawugire de via byose ukabambiriza ugwa 7000 kana nakaguze 15000 reka byose fofi byose fofi abona byose nkeneye 50000 50 ya para 5000 sawa reka nago jewe ndindi iyo mko ntugende sawa yakwiye ahuri giwumba wewe nekeni wewe kuvuga uko yaha wewe kwavuga neco wewe umukobwa ntusubiye genda wewe kwavuga uko yaha ejo with ejo ndenda gari ukore mata yaka neza useje no kamaje mu meshi